Nou andidan an ti kozé, ankò an fwa dè plis, é sé toujou an bénédiksion pou nou pé sa glorifié Bondié pou souf dè vi i ba nou an. Wè. É ankò, sé an privilèj pou nou ni Gracien. É tou sa, sé gras Bondié. Gracien, kouman ou yé ? Bienvini. Ében, mwen bien, mwen ka pòté kò mwen bien, gras a Bondié. Mèsi pou akèy-la, chak nan lé plato Espérance TV. Mentnan, mwen ka salié tout kanmarad, tout entènot, tout manmay Espérance TV. Mwen ka di yo bienvini, ke nou pasé an bon moman. Wi, alò, nou sav ke ni anlo moun, lè yo ka jwenn nou toupatou, yo ka ankourajé nou pou émision-an. Donk, sa ka ba nou an fòs, é mwen lé pwofité pou mwen di tout sé moun-tala mèsi. Mèsi. É Gracien osi. Absoliman, wi. É nou ka aprésié ankourajman, aprésié sela. Donk, priyé ba nou, nou ka priyé ba zòt, épi ansanm, nou ka patajé pawòl Bondié. Nou toujou anlè tèm-lan, é nou prèsk kay alé pou nou pé sa abouti tèm-tala, en, ki té an tèm ki trè entérésan pou montré responsabilité lé bèjé, lé responsabilité dé disip, an an mo, les enfants de Dieu. Mé wi. É apré avwa nou trété tèm lé fo doktè, é nou wè ki manniè Pyè té ka mété laksan asou lavijilans, épi ki manniè sé moun-lan entwodui kò yo andidan légliz-la, épi ka éséyé divizé pou mié rényé, mé le Sentespri ka véyé o gren, é nou aplé di èt pli vijilan, épi mété kò nou fidèl pou le Senyè. Gracien, nou kay priyé pou koumansé, paske jòdi-a, tèm jòdi-a, sé le jour du Seigneur. Priyé. Dié Toupwisan, mèsi pou pawòl ou ki ka révélé nou pèsòn Jézi, épi ka pèmèt nou di èspéré dé jou méyè. Sirtou tèm-tala nou ka abòdé anlè le jour du Seigneur, ban nou klèsisman Lèspri Sen pou nou sa konprann li. É béni nou o non Jézi. Amèn. Wi. Amèn. Alò, Gracien, nou ni an tèm la ki enpòtan, le jour du Seigneur. Lè mwen wè tèm-lan, sa fè mwen pansé a an émision yo té ka pasé a lépòk asou RFO. Wi, wi, wi. Le jour du Seigneur, mwen té ka kouté'y bien, comme il faut. É alò, le jour du Seigneur pou ou, sé kisa ? Ében, selon tèm-la dan lison-an, ki ka palé nou retour Jézi. Retour Jézi. Ki rapò le retour de Jésus ni épi les adventistes du septième jour ? Ében, les adventistes du septième jour, ni an non pwofétik. Adventiste signifie celui qui attend la venue, de celui qui a annoncé sa venue. Wè. Dakò. Adventiste. Épi septième jour-la, sé ke nou ka sanktifié le septième jour de la semaine, kon pawòl Bondié ka mandé nou. Dakò. Yo di sé an mo ke yo ka kriyé Advent, ki ka di Adventiste, yo ki ka atann an avènman. Wi. É nou sa gran évènman-tala, é avènman-tala nou ka atann an, sé le retour de Jésus, é sé sa yo ka kriyé le jour du Seigneur. Très bien. Tèks-la pou nou té médité anlè'y la, Gracien, ba nou an ti mo anlè'y. Wi, alò nou ka twouvé tèks-la dan 2 Pyè chapit 3, épi le vèsé 11. Alò, ében, mwen adan 2 Pyè 3, vèsé 11, mwen ka li tèks-la adan Bib-la la, i ka di nou : « Puisque donc toutes ces choses doivent se dissoudre, qu'elles ne doivent pas être la sainteté de votre conduite et de votre piété. » Wi, alò, nou wè ke Pyè, i pa pè di mété an gad kont lé méchan ki kay sibi jijman Bondié. Absoliman. Piske sa sé kay an réyalité. Bon, mé, Gracien, nou sav bien ke jòdi jou, nou ka jwenn anlo moun ka di ke Bondié pa ka jijé, Bondié pa kay tjwé. Mé ki manniè nou ka konprann sa pa rapò a sa Pyè ka ansényé ? Pyè di nou, en, piske tout bagay kay disoud. Sa vé di ke i kay ni an fen. Lé choz, sé bagay-la nou ka wè la, pa kay rété d'une manière éternelle. soufrans, méchansté pa kay rété étènèl, i kay ni an fen a tout sé bagay-tala. Mé nou wè, adan tout sa nou étidié, ke Bondié ka pran plézi a ègzosé ich li, i ka aplé ich li, i ka aplé tout moun, é tout moun ki ka vini a Jézikri, i préparé an lié ba yo, éti okel yo pa kay touché pa lé kataklizm ki ka vini. Wi. Alò, poutji fok palé di otorité, épi di kisa Piè lé avèti légliz-la? Donk, nou kay pran 2 Piè 3, vèsé 1, épi nou pé wè osi Jan 21, vèsé 15 a 17. Trè bien. Wi. Alò, donk, poutji fok nou palé di otorité, é di kisa Piè lé avèti légliz-la? Alò, nou ka li : Voici déjà, bien-aimés, la seconde lettre que je vous écris. Dans l'une et dans l'autre, c'est-à-dire dans la première et dans la seconde lettre, maintenant, je cherche à éveiller par des avertissements votre sainte intelligence, afin que vous vous souveniez des choses annoncées d'avance par les saints prophètes et du commandement de notre Seigneur et Sauveur enseigné par vos apôtres. Wi, alò nou wè ke sé bagay-la ki anonsé a, wi, sé dé bagay ki anonsé pa lé sen pwofèt, en, lontan alavans, wi, é osi di kòmandman di Senyè é di Sovè. Wi. É sa enpòtan, di Piè ka mété laksan asou sa, Gracien. Wi, wi, sa trè enpòtan. É kon nou di, sa trè enpòtan, paske fok nou prété atansyon a lapawòl. É lè nou ka prété atansyon, Piè ka di nou, man lé évéyé sent entèlijans zòt. Sé pa an entèlijans ki andòmi, ni ki angoudi, ni ki an véyèz, mé l'intelligence de l'homme, maintenant, doit marcher de pair, paske Lèspri ka kléré lentèlijans ou pou ou pé sa konprann lé choz di Bondié épi avansé. Alò, nou sav, jòdi jou, lè nou ka palé di lentèlijans, é anlo moun ni tandans a gadé asou réyisit yo. Wi, wi. Mé ki manniè Labib ka kalifyé an nonm entèlijan? An nonm entèlijan, sé an nonm ki ni lakrent de Létènèl. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement, le début de l'intelligence et de la connaissance. Trè bien. Donk, annou pran lòt tèks-la, Jan 21, vèsé 15 a 17. Vèsé 15 a 17. Après qu'ils eurent mangé, il dit à Simon-Pierre : Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu plus que même ceux-ci ? Il répondit : Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit : Pais mes agneaux. Il lui dit une seconde fois : Pierre, Simon, Pierre, pardon, m'aimes-tu ? Et il répondit : Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit : Pais mes brebis. Il lui dit pour la troisième fois : Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu ? Pierre fut attristé de ce que Jésus lui avait dit pour la troisième fois : M'aimes-tu ? Et il lui répondit : Seigneur, tu sais toutes choses, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit : Pais mes brebis. Wi. Alò, nou wè ke nou ja té kòmanté épizòd-tala. Wi. Piske nou té di kòmkwa, menm manniè Piè té rènyé Jézi twa fwa an piblik, ében, i rétabli an pozan kèsyon-an twa fwa douvan le piblik é lézòt apòt. Évéyé sent entèlijans li. Wi. Mé nou wè ke Piè, la ankò, ka pati de trè lwen, dépi Lansyen Tèstaman, wi, é ka rimonté an pasan pa lé pwofèt pou rivé a apòt-la ki yé a, paske Piè viv épi Jézi Kris, wi, i sé an témwen okilè, ou mété laksan lè sa dènyé fwa, nou mété laksan, wi. É nou ka wè ke sa enpòtan pou Piè ba nou sé enfòmasyon-tala i ka ba nou an. Trè byen. Absoliman. Paske Piè, mentnan, nan sa i ka di nou la, kon di yo ka di a, sé dé pawòl, sé pa dé sipozisyon. Mé sé dé choz i véki é i èkspérimanté. É i rikonnèt ke sé lavérité ki la. Alò, kisa 2 Piè 3 vèsé 2 ka di nou? É nou pé jis li osi, é 2 Piè 3, vèsé 3 a 4. Wi. Wi. A vèsé 2 a, i ka di'w, afin que vous vous souveniez des choses annoncées d'avance par les saints prophètes et du commandement du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, Sauveur, enseigné par vos apôtres, sachant avant tout que dans les derniers jours, il viendra des moqueurs avec leurs railleries, oui, marchant selon leur propre convoitise, et verset 4, et disant : Où est la promesse de son avènement ? Car depuis que nos pères sont morts, tout demeure comme dès le commencement de la création. Wi. Gracien, andidan tout karyè prédikasion'w, èskè ou pa janmen tann moun pozé'w kèstion-tala, mé dépi tan zòt ka di Jézi ka viré, é ti Jézi-tala, pou ki rézon zòt la toujou ? Mé wi, sé sa. Mé wi, absoliman. Tout moun ka di'w, mé dépi jou zòt ka di Jézi ka vini an. Pou mwen, ni moun ka di'w, pou mwen, mwen ka kwè kè chak fwa an moun mò, Jézi ka vini, sé lafen di monn. Chak fwa an moun mò, sé lafen di monn, et cetera. Mé érèzman, pawòl vérité-a la avan sé moun-tala vini. Avan kè sé moun-tala vini andisi pou yo vini kòm dé mokè, pou yo mété an dout pawòl Bondyé a, tèks enspiré-a té za la é avèti nou kè dans les derniers jours, i té ké ni dé mokè. Wi. Alò, nou wè kè Jézi menm pran tan a plizyè rèpriz é konstitié légliz li. Sa nou ka aplé légliz apostolik. Wi. Épi, i mandaté légliz-tala di an mision. Absoliman. Di an mision. Wi. É lè i mandaté di mision-an, i fè an pwomès. Wi. Adan Jan 14. Wi, Jan 14. I di yo kè votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu, croyez en moi, i ni bokou dè dèmè adan mézon Papa mwen. Mwen ka monté, mwen ka préparé an plas ba zòt, é lè plas-la prèt, mwen ka viré vini pou mwen pran zòt, pou mwen mété zòt épi mwen. É i di yo, dans l'attente de cela, i bay komision-an, alé partou lè monn, épi di sa, enfòmé sa, ba tout moun konésans-tala, pou chak moun pozisioné kò yo, si yo lé vini adan mézon Papa mwen, oubyen si yo lé rété anlè latè. Wi. Sé sa i di yo. Alò, kon sé mokè-a ka vini, épi yo ka éséyé di moké kò yo di nou, pou ridikilizé nou, mé wi, sé sa, é tout moun ki ka préché le retour de Jésus-Christ. Alò, mé, é kisa nou pé réponn sé moun-tala, anfas dé mokri épi dé kolibèk konsa ? Ében, fwa pasé, nou rimatjé kè Pyè pozé dé baz, i di yo, zòt ka fè lafèt, mé souvèn zòt di délij. Di délij, si Bondyé pa éparnyé lansyen monn di péché, i voyé lè délij pou détwi. Wi. Raplé zòt di sa. Si mentnan Sodòm épi Gomò, ki té ka komèt dé zenfami, Bondyé voyé difé pou détwi yo. Raplé zòt di sa. É i di, raplé zòt osi ki moun ki rébélé kont Bondyé, ki mennen fé étranjé, mannyè yo sibi an jijman définitif é étènèl, pa oubliyé sé bagay-tala. Alò, donk, isi-a, i ka di yo, o vèsé 5, Pyè ka di yo, di, ils veulent ignorer, c'est-à-dire les moqueurs, en effet, que les cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, et de même qu'une terre tirée de l'eau et formée au moyen de l'eau, et que par ces choses, le monde d'alors périt, submergé par l'eau. Nou ka rivini ankò o délij, ka mété sa andidan tèt yo. Dakò. É vèsé 7 la. Mais, pardon, tandis que par la même parole, les cieux et la terre d'à présent sont gardés par le feu pour le jour du jugement et la ruine des hommes impies. Donk, Pyè ka di katégorikman, souvèn zòt di délij-la. Bondyé, mentnan, mété an tèm pa lo di délij. Mé, sa ki ka vini an, sé pa dlo ka vini. Mé sé difé. Sé difé. Difé. Sé difé. Ki sin Bondyé ba nou pou i montré nou kòmkwa kè i sé Bondyé é kè i pa kay détwi latè-a pa lézo? Ki alyans? Ében, i ba nou lakansyèl. Mé Bondyé sé an Bondyé èkstraòdinè, mé sé an pè éman. I ba lakansyèl. É i di yo, toutfwa kè zòt kay wè lakansyèl, raplé zòt di pwomès mwen, mwen pa kay détwi latè pa lo. É lakansyèl, jiska mentnan, mi lapli ka tonbé déwò-a la, lakansyèl-la la ka parèt. Ou wè défwa kè nou pa ka prété atansyon a dé sin é ni o pawòl pwofétik ki Bondyé ba nou. A chak fwa nou ka wè lakansyèl, sa té pou raplé nou sa ki fèt a lépòk Noé. É ki pwomès Bondyé fè nou, paskè i di konsa, tè-tala, jòdijou, i rézèvé pou, i rézèvé épi gardés pour le feu éternel, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. Diran tan nou ka atann la, kisa nou ni pou nou fè parapò a tout sé moun-tala ki ka pèdi andidan mond-lan? Nou ni dabò pou nou réglé konduit nou anlè pawòl Bondié a, pou Jézi Kri sa Sovè nou, pi sa Senyè nou, épi sa avoka nou. Donk, sa ou lé di an en mo, nou pou èt les messagers et le message en même temps. Egzaktéman. Donk, nou pòté rékonsiliasion. Di moun-lan rékonsilié'y épi Jézi. Mé fòk nou rékonsilié nou dabò épi Jézi pou nou pòté mésaj rékonsiliasion-tala. Paske, ki mwen di, mwen di sé manmay-la, difé-tala ka vini la, sé pa ti difé. Sé pa ti difé, sé pa kon nou ka wè lé vòlkan ka vomi difé-a. Sa sé fèb akoté sa ki ka vini. Sa kay pli térib. A, sa kay pli térib. Alò, Gracien, piske nou sav ke Jézi kay vini, i pou vini, i kay vini, mé kon i pa ka vini, kisa Pyè di nou andidan pawòl li, pou ki rézon Jézi poko viré aprézan? Alò, i ni dé métafò la pou nou sézi. Lé mokè ka di, mé dépi jou yo anonsé, vèsé 8, en, dépi jou yo anonsé, mé nou pa ka wè Jézi ka vini. Alò, sa sé kouyonnad, nou pa ni a kwè sa. Bib-la ka di yo, mais une chose, bien-aimés, que vous devez savoir, verset 8, que vous ne devez pas ignorer, c'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans comme un jour. Sa Bib-la lé di nou la. Moun ki ka pèd pasians, yo ka konprann sé bagay. Mé lè Bondié, épi lòlòj Bondié, sé pa lòlòj nou. Wi, alò ki manniè nou ka fè pou nou konprann matématik-tala, matématik Bondié? Piske i di konsa, 1000 an sé kon an jou ba Bondié. Ki manniè ou pé espliké nou sa? Ében wi, bon, 1000 an sé kon an jou ba Bondié, paske Bondié pa pri dans le temps. Nou, nou limité dans le temps. Donk Bondié hors du temps. Bondié hors du temps. Bondié hors du temps. Bondié i omniprézan. Sétadi ke le temps pé pa kontèni, i partou a la fwa. I konnèt tout bagay, é i omnisyan, i konnèt tout bagay. Le temps, tan, tan, Bondié mété tan ba nou, ba nou lézimen. I mété solèy, lalin pou maké lé tan, lé zépòk, lé zanné, pou nou ni rèpè nou. Mé Bondié pa bizwen sé bagay-tala. Dakò. Alò, nou kay li suit tèks-la, pou nou wè kisa Bondié ka di nou, an atandan Jézi viré. Wi. Pou ki rézon é èske sa pa bénéfik pou sèten moun? Egzaktéman. Adan 2 Pyè 3, vèsé 9, i ka di nou, le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient. É sé sa nou di toutalè-a, lé mokè yo ka di, mais il use de patience envers vous, ne voulant qu'aucun périsse, mais que tous parviennent à la repentance. Déja, mokè-la menm, Bondié-la ka mété an gras é mizérikòd la ba'y la. I ka di, olié ou di sa, mé rikonnèt ke mwen ka izé pasians anvè ou, afen ke ou konvèti kò'w. Donk sé la nou ka wè bonté de Dieu. Mé wi. La miséricorde di Bondié. Absoliman. Ke le Seigneur pa ka tadé, kon yo ka di a, mé sé paske i lé sové nou ki ka izé de pasians. Ki ka izé pasians. Mé pandan tan pou tout moun rivé à la repentance. À la repentance. La repentance, sé kisa, Gracien? Ében, la repentance, nou ka défini an dé étap. Sé an pwofon régrè dè ofansé Bondié. Épi an vif dézi, mentnan, di arété. Dakò? Arété, di rikonnèt, aksèpté é dè chanjé bò. Sé sa la repentance, la métanoïa. La repentance, sé sela. Donk, Bondié ka envité tout moun. É sé pou sa i ka di nou, en, i ka di nou, Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, ka envité tous les hommes à se repentir, paske i fiksé an jou. É sé jou-tala nou lé la. Il a fixé un jour, il jugera le monde par le Fils bien-aimé, celui d'a donné une preuve à tous en le ressuscitant des morts. Èske nou ka pòté non-tala byen wo, Adventiste du septième jour, Advent, nou ki ka atann dézyèm vinisman Jézi, dézyèm rétou dè Jézi? Ében, mwen menm, pou mwen, mwen ka mandé Bondié lafòs chak jou pou mwen pòté byen wo non'y, pou mwen pa fouyé drapo mwen an pòch mwen, mé pou drapo mwen lévé, pou yo sav ki moun mwen yé. Wi. É mwen ka ankourajé tout moun a fè sa. Jòdi jou, lè mwen ka jwenn anlo advantis, le pli souvan, lè mwen ka tann yo ka palé, diskou yo an manniè voplé. Mé wi. É yo ka di, non, mwen pa adan rèlijyon, mwen krétyen. Sé sa. Èskè sa vas? Èskè sa ka alé andidan kad nou ki ka atann le retour de Jésus? Donk, si moun-lan di mwen i krétyen, mwen pa kay goumen, épi mwen kay aksèpté, paskè krétyen, sé rasin Kris, sé suivre le Christ. Krétyen, krétyen. Mé Bondyé, mentnan, mété, mentnan, légliz-la. Légliz est là maintenant pour consolider la foi des chrétiens, maintenant pour converger vers un même but. Si moun-lan ka di mwen i krétyen é i endiféran par rapport à l'action qui doit être menée, une action qui doit être menée comme véritablement comme les disciples, lè nou li, par exemple, le livre des Actes, nou wè véritablement, sé moun-tala, yo té krétyen, mé yo té ka démontré ke yo krétyen. Il nous faut démontrer que véritablement nou krétyen. Alò, ki manniè Pyè li menm réponn a kèsyon-tala? Andidan 2 Pyè 3, vèsé 11 a 13, wi, épi nou kay wè osi Matyé 24, 43 a 51, rapidman. Alò, nou li vèsé 10 la dabò. I ka di nou, pou nou ki krétyen, le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. En ce jour-là, les cieux passeront avec fracas, les éléments embrasés se dissoudront, la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Verset 11. Puisque toutes ces choses doivent se dissoudre, quelle ne doit pas être la sainteté de votre conduite? Sa ka angajé nou à avoir une conduite sainte, une piété. Maintenant, tandis que vous attendez et hâtez. Ou ka atann, mé ou pa la kon moun ka atann lotobis douvan bò chimen-an. Ou ka atann, mé an menm tan ou an aksyon. Ou konprann? Hen? Ou ka démontré, ou ka atann, ou sav i ka vini, mé ou ka, par l'action, ou ka démontré ke véritablement ou ka kwè. Ou ka kwè. Donk, latant-la, sé pa an atant ki statik, sé pa an atant ki dan lwazivté, mé sé an atant aktiv. Sé an atant aktiv. Donk, ou ka pòté pawòl-la, ou ka pòté rimèd, ou ka vizité moun lopital, ou ka pòté ankourajman, ou ka préché anba chapito, ou ka préché légliz, ou ka préché adan fwayé'w, ou ka limen lanp-la adan fwayé'w, ou ka ègzòté fanmi'w, épi ou ka viv de telle sorte que le maximum. Mwen ka wè zèl ou épi antouzyasm ou, Gratian, mé èskè lé Témwen de Jéova pa pran wèlè-tala anlè nou? Malérèzman. Malérèzman, ray chyen di dan'y blan, fòk nou rèkonnèt ke nou ni an mea culpa, nou ni an sé ma fòt pou nou fè. Paskè nou rimatjé, mwen ka rimatjé ke de plis an plis, nou ka lésé chan-an ba yo. Paskè nou wè métòd-la ki ka maché a, sé métòd-la Jézi ansényé a. Dé a dé. Dé pa dé, épi de maison à maison. É jiska mentnan, sé lé Témwen de Jéova, mwen ka wè ka fè an travay rèmakab, hen, yo ka pasé de maison en maison, é jou apré jou, yo an travay, yo an aksyon. É nou, swadizan ki an pèp pwofétik, pwofétik, èskè nou a la trèn? Nou ka kraché anlè tèl misyon? Ében, kouté, é ki pwoblèm nou, ki rimèd genyen pou sa? Kouté byen sa mwen ka di'w la. Ében, sé menm bagay-la, rimatjé ke sé andidan nou pwoblèm-tala yé, sé andidan nou. Andidan nou, pa oubliyé, nou wè fo doktè é fo ansèyman. Mentnan, aktyèlman, fo ansèyman-an ka vini, i ka di'w konsa, sé menm pa lapenn pou palé dé a dé, sa démodé, sé pa lapenn alé dé a dé frapé andidan kay moun pou pòté lévanjil. Moun ka di sa, andidan nou sa ka sòti. Donk, ou ka wè fo doktè toupatou. Mwen menm, kité mwen di'w, hen, le méyè, sé sa Bib-la ansèyé nou an. Dé a dé, pòté lévanjil, é sé sa Jézi fè. Sé sa lézapòt fè, é sé sa i envité nou a fè. Matyé 24, 43 a 51, rapidman. Matyé, chapit 24, 43 a 51. Mé wi, vwala. Nou ka li toutswit. Sachez bien, si le maître de la maison savait à quelle veille de la nuit le voleur doit venir, il veillerait et ne se laisserait pas percer sa maison. C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Bèl pasaj. Wè, lapòt Pyè di nou, le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. É Matyé ka ranchéri isi, i di nou, si lentandan mézon-an té sav a kilè volè-a té kay vini, i té kay barikadé toupatou, i té kay rété ka atann li. Mé kòm i pa sav, i ni dwa véyé, Tenez-vous prêts, veillez. É vwala, sé sa mwen ka ankourajé tout moun. Vous aussi, tenez-vous prêts, veillez, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Wi. Lè Bib-la ka di nou véyé, tjenbé kò nou paré, é sé menm bagay-la nou té ka di talè-a, sé an sovan lézòt, nou ka sové kò nou, é nou ka rèsté andidan plan Bondyé. Nou ka fini anlè ki apèl Pyè ka lansé ba nou jòdi-a. Sé anlè sa nou kay fini, épi pòté an konklizyon. Pawòl-la bèl, lison-an entérésan, mé fòk nou pran priz de konsyans, fòk nou mandé Bondyé batizé nou di Sentèspri, fòk nou pran dé désizyon pou nou di aprézan la, fòk nou lévé, lé pwofési ja di nou sa kay fèt, Jézi ba nou dé prèv, é Pyè ka ankò anfonsé klou-a, mé i tan pou nou lévé. Trè byen. I tan pou nou lévé. Vèsé 14, i ka di nou : C'est pourquoi, bien-aimés, en attendant ces choses, appliquez-vous à être trouvés par lui sans tache, irrépréhensibles et puis dans la paix. Croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut. É nou ni vèsé 9 la, il ne tarde pas dans l'accomplissement, mais il use de patience. Croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut, comme notre frère bien-aimé Paul nous l'a aussi écrit selon la sagesse qui lui a été donnée. Et c'est ce qu'il fait dans toutes ses lettres. Il parle de ces choses dans lesquelles il n'y a point de choses difficiles à comprendre. Il y a des points, il y a des points. Pardon, des choses difficiles à comprendre dont les personnes mal affermies, les faux docteurs, maintenant, tordent le sens comme celui des autres Écritures pour leur propre ruine. Vous donc, verset 17, bien-aimés, vous qui êtes avertis, tenez-vous sur vos gardes, mettez-vous sur vos gardes, de peur qu'entraînés par l'égarement des impies, vous ne deveniez à déchoir de votre fermeté, mais croissez dans la grâce, dans la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. À lui soit la gloire aux siècles des siècles. Amen. À bon entendeur, salut. Salut. Nou pa ni ayen pou nou ajouté, piske Bib-la ka palé, sé Lèspri Sen ki ka motivé nou. Mézanmi, piske Jézi ka viré, annou mété kò nou an travay, annou mété kò nou an diapazon épi fwa nou, épi konésans nou, épi doktrin Jézi Kris, épi annou lévé pou nou di sé moun-lan ni an danjé ka vini, i ni an tè ki rézèvé pou le feu éternel, pou nou pé sa édé sé moun-tala sòti anba grif lènmi-an, épi ansanm pou nou èt paré pou lè Jézi kay viré pou nou monté épi. Grasyen, sé ou ki té priyé lè nou koumansé? Mé sé sa. Ében, nou ka priyé pou nou fini. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w paske ou palé ba nou. Ou lé sansibilizé tjè nou, épi déangoudi lèspri nou, pou nou pa kité dyab-la jwé an pyé nou konsa, mé pou nou pé sa doubout pou le Christ, pou nou pé sa doubout kòm dé misyonè, kòm dé disip, kòm dé yich Bondyé, pou nou pé sa pran flanbo lévanjil-la, pou nou pé sa vrèman dé lèt vivan, ke tout moun kay li, ke sé moun-tala konnèt Jézi Kri, é ke lavi yo ka réprézanté lavi Jézi Kri. Souplé, Papa, lévé légliz-la. Souplé, Papa, béni sé dirijan-an, béni chak fanmi, pou nou pé sa mété limyè-tala andidan fwayé nou, andidan katyé nou, toupatou nou yé, é ke lè Jézi kay viré, nou tout la kay monté épi, é ki kay di nou, mi sa man préparé ba zòt, antré épi pran posésyon di wayòm-lan, sé priyè mwen, sé gras o non Jézi. Amèn. Alélouya. Amèn. Amèn. Amèn.